ya jwale re na le mme ha re utlwa hore na mme hantlentle ena tsatsing la kajeno e re hle ko hopotse fela gore mme o kile ba teng lenaneong la pele ja serati nakong e fetileng ditho di ka tsamaya hantle empa he ke enwana ha ka ba lahlelwa ke tshepo o la re a mpe a tlo itekella hape mohlomong dintho nakong e tlang di tla loka dumela Kgotso hantle na phela bana. ke teng ha ne se le nako kgetlo la Se le kgetlo la bobedi. Ke le ka choka ra e ka nnete ke tlatla o fihlela ke fumana ntho ke e batla. Fela le wena ntho tsa o di loka. A o ko go bolelle he e la ga ba bolella ha e kwa gore ke boetse ke lo ipheta ba ile ba re ha tshebana ba ga kwa ngwana gona o kololeka. A ka go hopotsa nyane nako e fetileng ke eng se leng sa seloke. Oho ke ne ke fumane ntate a reng o la gwana le molekane wa hae mme o na le ngwana. Ntate a bile e le ntate a nwang jwala re hanane ka taba eno ya rona jwala e bile ha se motho a tsotellang ngwana hae bane ke mo botsa hore na o ko bone ngwana o ntso mo etsetsang ka nnete o la re letho pele ka utlwa hore ha se ntate a tsotellang ho ha. A tshwa ka nnete o mpo tlo fumana motho e mong a etsang dintho ka mokgwa o fapaneng. Mme a ke tshepa go tsatsing la kajeno rona motho yo go batletseng yena ditlhoko tsa hao di tla o tla fumana whatever yona se ntse e batla o tla e fumana ke tla leboha haholo mme ke a leboha kola ka letsekatlo le mahlono ke a leboha o di beile jwalo he ha re tlo utlwa gore na ntate yena o tla di beya jwang. Mo iha jwale re se rena le ntate ha o utlwa gore na ntate yena o tla re tsatsing la kajeno ke eng se mo beileng pelo ja serati ntate dumela wa phela ke teng ga o amohela nna la pele ja serati hela mbatho ha e ka ka o fiela fatshe ka mahlotse nna o tla kgona ho bua le mmetse ke tla kgona ho bua le o tla kgona ho di beha ha re bua taba tsa ho he wena ke eng se o beya nna la pele ja serati ke tla e tla mona le bona ke hloka motho e tla phela le yena yana ya se ka bophelo e se le nako e ka sena motho e se nako e telele ke kae it's about 2 years no 2 years le motsetse pedi ka ofela ntwe tsa go ha hona mang kapa mang o ntse ona le ka nnete ha to e sa lo le mong fela okay jole he a kompolelle o la tsisa metswalle ha o ka polela pa go wa tla mo lenano la pele ja sekati ya tsisa metswalle ya ka le metso ko bohlebing ba ho finya le nna le batswadi ba re eng jole wena ha ba bolella wa tla ba ba nkgothaletsa go mpeketle. Okay wa tseba he ke tshepa gore wena tsa senella ka jeno o tla lebala ka le mone tsena tse pedi ke tshepa gore o tla thabela mme o lokisetseng yana wena o di beje le ka ntate o ska nna fiela ka mahlofatsi ho bana ka na achi na mo taba di tla loka o di be hantle ke tla di beha mme ke le baholo ke o lakaletsa katlego le mahlono le ke sepa gore ditaba tsa hao le mme di tla tsamaya hantle ke kopa o tsamaye o lo dula tafoleng mane dijong tseo di lokisitsweng ke Lensas ine le je ha monate he o bue le mme ha monate o be ditaba tsa ho hantle ke tla le bona Khotson tate e phela hantle no phela tate e ga re tswe ke nna le jona le tlaka ke tswa ha se le so strebe sa maseu itlimo le bana ke hloka motho ke tla phela le yena go phela ka bohle o fe ha ra ntle nna bo nnete ke hloka motho ke na le motse ka ba mpidisa borago ke sa motho le ya ke tla ngolla bana ba polase e ja se ga to mpi ba nthuso ba batla motho o ya ntate ke kopa itlhalosa pele o qetela hae ba tsholo sepete nna le bitso la ka ke ntate Sentoi ha se ke kwana Mafikeng Matedi ya ntate ke ile ka ngolla pele ja serati wa le ke hloka molekane tshela bo khutshwane le na ntse ke le patong ya o fumana ke tla phela le yena ka tlung wena o no hloka motho wa jwang ke hloka motho e tla utlwana nna le yena hore motho e ke tla mo hlompha ke tla mo rata le yena a ngata nhlomphe be motho wa sebopego sefeng se jwang mme ya jwang a mo telele a mo kgutshwanyane a mo sweu a motsho ka ba jwang ka ba mme a mokgutshwane goba le nna
ha o tsile motho wa mokgutshwane ha ke na e ka ba mme ya mokgutshwanyana wa ntse le nna ntse ke le motho wa mokgutshwane nna o bane ke le motelele tšhaba ka ke gore se motelele ke bona o le magareng o le gantle fela o hloka le motho wa magareng ee o ntse se na bothata okay ntate le ha ba ntse na ngwana fela se ka ba bana ba bangata ka metampe ba bangata ke ha ba le bakae nna o fumana gore ba le ke tripo ya go bofokwa ke na le ba ba gago tse e le gore ke tlhotse na ba ba gago ntate fela ntse se na bothata ga bana bothata nna ne kutlwelela o se o complaine ka ba ga se taba o complain wena o na le bana ga ke na bona ke dula ke le moo ke a sebetsa o kile a ba le molekane ga ke so beleya jale ya ba o se utlwa ga o tloa fela o sotla kwane kapa ehlile ka ntle ka mona ga o kone hantle ka ntle ka moo ke kopana le ba mphoqang ba nyetsang ntho tse bohloko ko ba itšhebetse menyetla fela menyetla yang ka gore be phela ke ba fa botšhelete be ka moga mo ba nyamela ga na bitse o sebetsa kae ke sebetsa ke motho a hahang jale nna ke mme a nang le ngwana a le mongwe wa moshanyana molekane wa ka o la hlokagala so ke hloka ntate a e leng gore ka phedisana mmoho nna ke sa batla mojolo mojolo ko senya nako fela jalo ke nagana gore nna ka nnete ka mojolo ke shapa ke ite bonnete nna le nna ehlile ke hloka motho ehlileng re tla dula le ene re tla buang pele nne ke rata ntate a se mokgutshwanyana le nna ga ke le mokhutswane tse eba o utlwa wena o mokgutshwanyana o mokgutshwanyane ga o mmele o monyanyana o hloka mmele o mokae ke rata ntate a gafileng ke gore e se kare ga ke tsamaya le ena mone ya ba go ntshothe gantle ga ke rate gore e keng ga ke rate ntate a re kanang le nna e ka ba ka seemo kapa ka mmele ke batla a bontshe go be le ntate e se ka ka jale ke thapole tsena tsa ma 2000 kapa kgaitsedi yaka e ntlahlamang ke a dula taba tsa gonna o ya ntate e le wa nna ka mantswe a mane sentse ke tlholeng ka nnete ke nanya go feledile ntate a nang jana ke bona ke a go sebedisa ke tena ke bo sebedisa e le gobaneng ke fumana gore ga gona kore ke fumana ke sa fumane thagola gore ba fumana motho e ke mo hlokang bophelong baka e ke nga phelang le ena e le gona ga o sa fumane thagololo fela ona ba tšha fela mehla ke bonang bona so o bona fela o sa fumane thagololo ka nnete fela ga se ka mehla bona ya go sebedisa fela se ka mehla ya ke re ke ne ke utlwa go tlhalosa gore o bonile ka lebaka leo la gore o sa fumane motho thagololo gore tle ke gone o sa fumane thagololo alo ntate ka gang ha bona sa bone taba tsa hae hantle a sa fumane thagololo ya tsona ba o ikela mahleo ai ga o jalo fela nka kore ke tena ya bjaleng ka kala gobaneng jaaka ka etsiwa ntho tse bohloko gagolo ke batho e ne ke jala le bona jale ke ikutlwile ntho e ntse o na le gore e kgutlile e fitlhele ke mokgwe ke na le bona ko ngwe ke ikile jwaleng le susumeletso a setswalela gape
entseng mmoho hona jwale. Ntate wa ka o dilemo di kae? na o fetoha 41. Okay. Jwale ka lemo tse tsa hao se 31 o so le molekane o so le ngwana. O utlwa eka ntho e nngwe le nngwe ha o etsa kapa mehlala yona ena ya lenyalo. O utlwa eka ka ha o so phothuwe ke batho ba mo dula le bona. O a give up kapa o mamela dikeletso tsa batswalle kapa o botsana. ha nne le se ke givapile hobane ke sa fumana motho a hlileng re tla a ngata Motho a ratang ho mo bona jwang? motho a ngatang Ho tloge wena wa nka teng. O so re le ha ntse o tsamaya moo motho ha o fihla o diletsa moo ha o dumela. O ba o dumela hobane nna ka o dumela sa o rate. a tsa ka nnete e sale ntse ke kopana le bona ebile tsa fela jwale ka o fela bona ke ba ntse ba hae ka nnete Ha ke sa utlwa jwalo. Jwale o ba bona jwang motho ha o rata le ha shebile tjhelete? bona ba bona ne le ba batho ba ne ba itsela fela ba mpatla tjhelete Le wa ntsha. ke motho a finish ka tjhelete ya le teng ha le teng e teng ha le siwa ha eo Ile ha le mo le motho a bonolo tjeka tjhelete hobaneng o ba itletse ho yona? Ha o qeta ho fa motho tjhelete wa tsamaya. ba itsamaya So hobaneng o ntso o tswela pele ho fana ka yona? o tlo fumana boholo ba bona ba utlwa ba nka ka ka ha o sa mo fe letho e se ka go ha o mo rate e se ka le wena e se ka motho tshebitse menyetla ya hao jwale ke kganthe ke bona ba tla be ba tla hona ba itshebitse hore nna ke nna ntsa ba spoiler ke ba etsa motse wa tsona tse bona ba di hlokang O bone ba tsamaya ha ba file bo bokae? nna tsa ngata ke hlile nna ke tshefela ko hore ho tswa hona wena o le motho a mmatla bo hloka bo bokae E le ho ba e kopa kapa bona fela ba fane. ba e kopa Oh. Okay. Atjhe. Jwale o bona ka re ka se kgone ho tjhentjha boemo boo ba hore motho ha o kopa tjhelete ke nnete o tla ba e kopa ka lebaka. Ha ke re ha ba sa fela ke kopa tjhelete. O bona ka o ka se tjhentjhe boemo boo. ka tsela eba mohlomong wena Hore na e fela motho ona o rata kapa tjhelete. Nkare ke kopa tjhelete ke lo mohlala nna jwalo ka ke na le ngwana tjena. Kopa tjhelete o ntlatsa ngwana ka wa private. O ntlatsa ka tjhelete ya ka o ne 150. Ebe wena hore o ka batla mo ngwana ka kenang sekolo kapa wa tsamaya le nna o lo mpatalla 150 eno kapa wa batla dinomoro tsa teacher hore o patale 150 eo o tlo tseba ho bona hore na ha o sa mo fa tjhelete ka letsoho bolo ba bona o tla ba nthetsa ba bolela ka mokgwa o na le ntse ba di hlokang ya teng mo ba dulang yes jwale ya tsa gona motho hlokang ha hlokeng e le hore o e batla fela a re ho na le ntho tsa di hlokang ee a sa o bolelle hore na ke ding jwale le wena ebe ha o etse follow up ya o tseba hore na motho a le o hlokang ka bobedi ke hobaneng ke ya kgethela gona motho kapo ka batlisisa gona o batla eng akere ke nahana hore o ka batlisisa e le ho tjhentjha maemo kapa jwang ntse le mo tharola gore ke ke shebe gona ga ke tšhentšha ba nna ke nahana hore jwale o utlwa hore wena o
ntate a sokang a ba le lelapa hohang o utlwa ka o ka kgona le ho dula le mme a seng a na le lelapa a sa tlileng a ba le lona. nka kgona Ha ke utlwe bontate ba bangata ba complain ha kana nna nke ka dula le mme a nang le ngwana hohang. nka kgona O ka kgona o ka kgona ho ba se ke le teng kapa ke re nka kgona le a se taba motho wena o teng haufinyane pela ka mona ehlile nka kgona le bonnete se ke ba hloka motho ke tla bua le yena o sa kgathaletse ona o la ka ba le ngwana kapa a so bile ke ho teishi kapa ola ithe ke se mo ntho ke mo hlokang ko ke bele motho ke tla le yena le mo fumahadi. okay ke a utlwa taba tsa hao ngaka. Hobane ho ba boholo ba batho ba bomme ka ntle ka mo ba bang ba bona ba na le tjhelete ba sa nyalwa ba bang ba ho se ba kgutla manyalong. Ngale boholo ke mo ke ba se ke fa motho mo le mo ha se lana go sa kgathaletse ona go sa kgutla lenyalong ka po ha ba kgutla lenyalong o na la ngwana ha fela motho a ka nkgotsofallang ka po ko e tla a tlang ngamoela le bofokodi ba ka. Ke utlwa taba tsa hao ntate. Mme ke nahana le nna pele ka fa ka nako ntse ke tlhalosa kapa hona mo ke se Itlhalositse ona go hloka motho a buang jale ha e tsebe gona ke tla gang ho wena ke kopa o tjho fela ke utlwana o ka re o fella nka e fela e montse hobane bana no tlile kwano ka tshepo ne ke tlile kwana ka tshepe le ka phatsa iphameng mina ke folile hana ntho ya ka e tsa bana nna ke nahana go ska lahla tshepo ba pele ja serete ke ba tshepa haholo. hai So utlwa o nyahame be se nyahama motho ntho ha e batla wa e batla ha nyahame hore na maemo ke a feng hore na o feta tlasa maemo a feng hore o tlo fumane ntho e itseng ha wa tlameha o nyahame ha le fela o e batla. fa ha ntse ke tla motho Nna ke mo fumane ka nnete le nna ke a tshepa hore ke mo fumane le nna ke a tshepa ke tlo mo fumane nna ke itse ha ke no ba ka lahla tshepo ho fihlela fela ho sheba o ne ka wena o ke mo fana morana ke kae nna le ha ke sa tsebe hore na ke tlo mo fumana ka mora nako e kae fela ke dumela le ho tshepa hore ke tlo mo fumana hoba ha ke tlo nyahama. moihe re bone a o se nthatisi la buti le tla ka ba bile dijong mmoho ha utlwana a o se nthatisi tla ga o bone taba tsa di tsamaile jwang a o se nthatisi le jele jwang Re jele ha monate hona ho wa rata mo ha ke thabetse ho tla mona yo ka re nka kgutlela hape ke sebaka se setle se setle ka nnete. okay ha re bue he taba tsa hao la buti le tla ka di tsamaile jwang wa tseba ditaba tsa rona ha di a tsamaya hantle mme wa o hanne kae ntate ke ntate a mokgutshwanyane a mmele o monyanyane o bona ka ke le benthenenyana hona le se ka ka gona le motho a monyane hoba ke na le hore o fumane ke le mmele jwale se ka tla ka ke moholo ho yena jwale boemong bo o batla pele je serati e tsebang ka nnete boemong bona ke kopa pele ja serati e ne tswele pele ho mpatlisa ka tsela eo ke tla be ke hlalositse ka yona
eya mme a ka tla etsa jwalo re tswele pele go batlela motho o mo hlokang ke a leboha mme. ke a leboga Thank you. o di beile jwalo a o sentha di sego ke utlwa gona boti di tla ka ena o tla di beya jwang a boti di tla ka di jwang dijo tsa lensas ina Di monate mme. ke eng o ka o swabela go tshotse Di monate mme. ka mantswe a mao jele ga monate Yeah. ga ka utlwe he taba tsa gago le a o senthate se di tsamaile jwang Tjhe, ha di a tsamaya selene ke nna lebeletse ka teng. wena ke eng se bang motlho mongwe ga se ka ba sa o thabisa kapo o etsaetseng Tjhe, ke ausi yena a sa nthabeleng hobane o bona ke sena mmele o bone ka o sa le monyane yena o bone ka nna ke monyanyana ho yena ebile o hloka motho a bojente ebile nna motho a mokgutso a sena mmele. jwale wena gantlentle wena o batla motho wa mokae a monyenyanenyana kapo a ntse a lekana le ena o ne a ntse a nepaetse Jala na ntse a lekana le yena o ntse o nepaetse ha fela le motho a nkgotsofalang jwale ka nnete ke a leboha fela ntse ke tla tla ke kgutla hape next time. ka mantswe a mangwe o batla nne re tswele pele go le o batlela motho Ee, okay abuti le tla ka re tla etsa jwale nne go batlela motho e mongwe ke a leboha maka. ke a leboga mohe go bile jwa letsatsing la ka jeno nano la pelo e ja serati ntse o gopola he le wena o ntse o le monyetleng wa o tla lenanelo pelo e ja serati ya o ka re tshwara ka mogala kapa wa ya facebook pageng ya rona wa re ngwalla wa re bolelela na o batla motho wa mofuta o feng gona se re tla se etsa fela ko go batlela lerato la pelo ya gago ga re kopa nako e tlang go pelo e ja serati get a partner